درود به همه همچنان. امروز 26 خرداد زادروز مجیدرضا رهنورد بابکی دیگر از میهن ما هم مقابل سفارت جمهوری اسلامی دست به اعتراض زدیم و همینطور یاد مجیدرضا و همه جانباختگان راه آزادی رو گرامی بداریم. ایرانیان مقیم گرجستان مقابل پارلمان این کشور این روز و یاد جاویدنام مجیدرضا رهنورد رو گرامی داشتن. The birthday of an Iranian national hero, a fearless man whose name will echo throughout the Iranian history, just like the Pahlivans of the Shahnameh. Wir begrüßen Sie im Namen des iranischen Volkes und hoffen auf Ihre Sympathie. Heute ist der Jahrestag des Todes, der Hinrichtung von Mejidrضا Rehnovard, einer unserer Freiheitskämpfer. درود به همه همچنان. امروز 26 خرداد زادروز مجیدرضا رهنورد بابکی دیگر از میهن ما هم مقابل سفارت جمهوری اسلامی دست به اعتراض زدیم و همینطور یاد مجیدرضا و همه جانباختگان راه آزادی رو گرامی بداریم. همینطور امروز از سوی بسیاری از میهن پرستان روز ملی شیر و خورشید نامیده شده و ما هم روز ملی شیر و خورشید را گرامی می‌داریم. شیر و خورشید چند هزار ساله نماد هویت ما و پرچم شیر و خورشید رو بالا می‌گیریم تا آزادی ایران و بازگشت به میهن عزیزمون. پاینده ایران، جاوید پادشاهان ایران ساز و ایران دوست پهلوی. Menschen hier, Menschen dort, Menschen rechten überall. Menschen hier, Menschen dort, Menschen überall. Menschen hier, Menschen dort, Menschen rechten überall. Menschen hier, Menschen dort, Menschen überall. Menschen hier, Menschen dort, Menschen rechten überall. Menschen hier, Menschen dort, Menschen überall. Khamenei ist ein Terrorist. فرزند پاک ایران، ننگ میکشیم بر دوش، ننگ اشغال میهن، ننگ ایران در خون نشسته، ننگ روزهای تاریک و شبهای غربت زده، ننگ تمام کسان که ندانسته سکوت کردند و دانسته خیانت. طغیان میکنیم از خشمی که در وجودمان زبانه میکشد و شعله های روز انتقام را سرختر میکند. در آن هنگام که ضحاک تشنه خون فرزندان ایران است، دلیرمردان این سرزمین برجاوند کاوه‌وار برمیخیزند و جان خود را فدای راه میهن میکنند. گویی نسل رادمان پورماهک و نادر و رضاشاه را هرگز در این سرزمین پایانی نیست. نسل نوی جانفدای ایران از شیربانوی خفته در خون ندا آقا سلطان تا فرزند ستبر سینه ایران پویا بختیاری و سربدار همیشه جاوید مجیدرضا رهنورد یکی پس از دیگری برمیخیزند که خونشان درخت تنومند تاریخ و فرهنگ و هویت ایران را آبیاری کند تا این میهن داغ دیده دوباره از اشغال برآید و استوار کنام شیربانوان و دلیرمردانی گردد که هماره از مام میهن پاسداری میکنند. در خجسته زادروز فرزند پاک و سربدار میهن مجیدرضا رهنورد که بر دست نشان هویت ملی و در دل عشق به ایران همیشه جاوید داشت و در راه آرمان برجاوند خویش جان سپرد، این روز را روز ملی شیر و خورشید می‌نامیم
و برای فروهر پاکش آسایش و آرامش ابدی می‌طلبیم. سرنای ایران مجیدرضا رهنورد که راه آزادگی و سرافرازی را در نوردید و سرودی دیگرگونه ساز کرد، بدون گریه و زاری، بدون تازینامه و هر آنچه رسم و آیین اشغالگران است. به خواست او شاد خواهیم بود و هلهله خواهیم کرد تا فروهر پاکش در آرامش بیاساید. و اما شما ای اشغالگران پست فطرت، بدانید و هرگز فراموش نکنید که بین ما و شما دریای خون است و نبرد نهایی پیش رو. شرم و لعنت ابدی بر شما کفداران و دیوصفتان، شرم بر شما بانیان 57، شرم بر شما وارثان 57، شرم بر شما رهروان 57، شرم بر شما ای عملهای استعمار کرد. از دست شکسته شیر و خورشید نشان مجیدرضا رهنورد شرم نمی کنید و به نشانهای ملی که همانا هویت هزاران ساله ماست میتازید. ما از شما و از تمامی اندیشه پریدتان که جز تباهی و عوام فریبی و وطن فروشی نیست بیزاریم. نه میبخشیم و نه فراموش میکنیم، بلکه روزها و لحظه ها را برای گذر از این دریای خون و نابودی شما اهریمنان میشماریم. خشم ورجاوندمان را بر سر شما و اپوزیسیون اجاره‌ای تان میکوبیم و شمشیر سرناهای ایران را صیقل میدهیم تا روز حساب. باش تا ببینی که چگونه فرزندان ایران بر پاد شما نامردمان خواهند کوبید و چونان تومارتان را در هم خواهند پیچید که مرگ کوچکترین آرزویتان باشد. به یاد سربداران و تمام جاویدنامان میهن و به نام سرنای ایران مجیدرضا رهنورد نیایشی اوستایی میخوانیم. اشم بهو و هیشتم استی اوشتا استی اوشتا احمایی هیت اشایی و هیشتایی اشم. راستی بهترین نیکیست که مایه نیکبختی است. نیکبختی از آن کسی است که راست و خواستار بهترین راستی است. ایران معبد ماست، پاینده ایران تا ابد جاوید شاه. Today is the birthday of an Iranian national hero, a fearless man whose name will echo throughout the Iranian history, just like the Pahlevans of the Shahnameh. A brave man who gave his life for his country, just like all the other children of Iran, to show us what it truly means to be Iranian. His name was Mejidrضا Rahnavard, and he was killed by the terrorists of the Islamic Republic. Mejidrضا was a patriot who gave his life for his beloved motherland. And this is what terrifies the Islamic regime the most. He had the symbol of lion and sun, a millennia-old national symbol of Iran, and the official emblem on the true flag of Iran, tattooed on his forearm, which was a thorn on these terrorists' eyes. And so they did not hold back on torturing him and even breaking his arm right before they executed him. After all this, however, right before he died, as the hero that he was, he asked us not to mourn or recite Quran over his tomb, but to celebrate and be happy for him. And for this, we have named his birthday as our National Day of the Lion and Sun, to commemorate his sacrifice and his love for Iran. We are all gathered here today in front of the embassy of the terrorist regime of the Islamic Republic, the representatives of those murderers who killed likes of Mejidrضا
and tens of thousands of others in the most brutal ways just to hold on to power. And they continue to do so. Last week, they murdered and shot yet another Iranian, Puya Molai Rad, who is Kian Pir Falak's first removed. When he was in a memorial ceremony on Kian's birthday, they murdered him too. Kian Pir Falak was a 9-year-old child who was shot to death when he was in the car with his family. These terrorists are now framing another innocent person and framing him for his murder. Even though the Pir Falak family has stated several times that this man, Mujahid Kurkur, who's been sentenced to death, had nothing to do with this murder. And the responsibility of this murder relies only and only on the terrorist regime of the Islamic Republic and no one else. What does the free world do seeing all these atrocities? Nothing. Austria and the EU still host the representatives of these terrorists, of these bloodthirsty criminals, conduct negotiations with them, businesses, trade deals, and so further enabling them to continue their crimes against humanity in Iran. They even go so far as to release a known terrorist, Asadullah Asadi, to exchange him with some hostages that this terrorist regime, just like pirates, have unlawfully imprisoned. And this is not the first time that this is happening. This happens over and over again. These thieves imprison people, tourists, especially citizens of the US or Europe, to ransom them or exchange them for their terrorists across the world, those who have been imprisoned. At this point, even a child would know that this is not the right way to go. You're just encouraging them to continue taking hostages based on nothing. Is this like the golden age of piracy still? There must be no negotiation with terrorists. The whole world knows that, because it does not work. And it's been proven that it does not work. So stop treating this terrorist regime like a normal regime, because they are not. They're just a bunch of bloodthirsty criminals who would stop at nothing to stay in power. Be it murdering thousands and thousands of Iranians, stripping them from their human rights, taking everything from them, to even murdering people in other countries. Having terror acts in other countries, on the EU soil even. And now murdering Ukrainians by aiding Russia in the invasion. When is this going to stop? Close this wretched embassy, because they are not representatives of us and they resemble nothing of Iran or the Iranian people. They are our murderers and our captors. The Iranian national revolution will succeed one way or another. And we will remember those who stood with us and those who stood by our murderers. Stand with Iran and stand with the Iranian people. Payande Iran, Javid Shah. Wir begrüßen Sie im Namen des iranischen Volkes und hoffen auf Ihre Sympathie. Heute ist der Jahrestag des Todes, der Hinrichtung von Mejidrضا, einer unserer Freiheitskämpfer,
von vielen. Eigentlich könnten wir alle 20 Stunden hier stehen, denn es werden 1,5 Menschen pro Tag im Iran hingerichtet. Mehr oder weniger ohne Verbrechen. Das einzige Verbrechen: Vaterlandsliebe, Freiheitsliebe, Liebe zur Demokratie und Liebe zum Leben. So viele Mörder gibt es in keinem Land unter der normalen Bevölkerung. Die Mörder, meine Herren in der Botschaft und eure Chefs, seid ihr. Ihr und die Fotos von den turbanbewehrten Herren links von mir, die töten, um nicht zu gehen. Mohammad Pahlavi ging, um nicht zu töten. Das ist der Unterschied, Qualität der Menschlichkeit, den ihr nicht begreifen könnt und nicht begreift. Aber seid versichert, es kommt der Tag, auch wo ihr gehen müsst. Und es wird kein Mauseloch auf der Welt sein, wo ihr sicher sein könnt. Ihr müsst für die vergossene Blut der iranischen Jugend Rechenschaft ablegen. Für die Tränen der Mütter, für die Blut der Jugend und für die erblindeten Augen unserer Mädchen. Wir werden nicht vergessen, ihr seid dran. Und langsam wird auch die Welt immer mehr begreifen, dass man mit euch nicht reden kann und dass man mit euch nicht reden darf. Wir entschuldigen uns auch hier in der Nachbarschaft. Seien Sie uns nicht böse, dass wir gelegentlich Sie belästigen müssen. Aber seien Sie versichert, wir sind der kleinere Übel. Der größere Übel ist vorne in der weißen Gebäude an der Ecke. Die Vertreter einer verbrecherischen islamischen Republik mit blutenden Händen, die neuerlich auch aus Österreich 2 ihrer Terroristen freigekauft hat, die dann weiter morden können im Land. Das muss ein Ende haben und wir fordern alle auf, alle Organisationen, alle Politiker, alle Staaten, alle Menschen mit Gewissen, damit wir zurückkehren können zu einem Leben, was die Menschen auch im Iran verdienen. Hoch Iran, hoch der König. Chanjom lebe Farsi. شاعر میگه سعدیا مرد نکونام نمیرد هرگز. منظور کیه؟ منظور شادروان رضا شاه کبیر، منظور جاویدنام محمد رضا شاه پهلوی و بقیه بزرگمردان و بانوان گذشته و معاصر ایران. و وقتی صحبت از شماست میگه که مرده آن است که نامش به نکویی نبرند. بدونید که شما بدون بادیگارد در خیابون‌های تهران 10 متر میتونید راه برید. خون جاویدنام، مجیدرضا رهنورد و هزاران دیگر و اونایی که هنوز زندان و منتظر اعدامشونن در زندان‌های ایران، ما صدای اونا هستیم و نمیذاریم که شما بدون اینکه جواب بدید بتونین خودتون رو نجات بدید. شاه رفت که نکشه، شما میکشید که نروید، ولی مطمئن باشید آن روز میرسه که رفتنی هستید و باید برید و این روز هر چه زودتر به پیش میاد و نزدیکتر میشه و هیچ سوراخ موشی تو دنیا برایتون امن نخواهد بود.
فراموش نمی کنیم. همه تون رو تک تک به حساب میاریم. البته نه مثل شما با شکنجه و سم و اسیرپاشی و اینا. با دادگاه معمولی کافیه که شما رو تموم کنه. و ما منتظر این روز هستیم به امید این که تمام دول دنیا و تمام سازمان‌های دنیا یواش یواش فهمیدن که با شما نمیشه حرف زد و با شما نباید حرف زد. خانم و آقایون، تون خونه سفید سر کوچه به نام جمهوری اسلامی سفارتش، کارتون تمومه. پاینده ایران جاوید شد. درود